Yan si Maxine. Papakarga. Kala mo bata. Oh. Maxine. Nanonood din ng cellphone. Galing talaga si Maxine. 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 Wala din ba? Maxine. Maxine. Seryoso si Maxine, ha? Maxine. Wala. Ayan. Grabe ka, Maxine, ha? Maxine. Grabe ka, di ka namamansin, ha? Di ka namamansin, ha? Masalyap-salyap, eh. Binibigyan niyo ako eh. Maxine. Di ba? Masalyap-salyap ka lang, ha?